Aro Don William tu kam kuri ase yate. Hello. Taila music video te tu very supportive ase de koina taila maiki bi ekta ase de koina etu janai di ase. Aro taila, tai para kina gear khan tu etu khan ase sabi. Etu speaker ase, aro guitar ase, aro etu microphone ase. Actually, tai tu ini normal public manu ekta ase. Hello guys, welcome back to my channel. Hope everyone is doing great. I'm also doing fine by the grace of God. Aji apni khan sob thumbnail te sai na aha nishina, moi Konyak Don William la ghor te jabole ase. To apni la love and support para tai bishi interest hoi jai kena tai music la gear kini na ase. To guitar bi kini na ase notun, aro speaker bi kini na ase, aro microphone khan bi kini na ase. To previous interview te, previous video te tai koa nishina tai choka bi banabo koi thakishe. To choka bi banai khotom hoishe. To etu khan olop dikhai dibo. Aro very soon moi jun music video update kuribole ase, record kuribole jabole ase, video shoot kuribole jabole ase. Etu khan la opor te bi olop khota kuribo, etu karne etu video tu skip nakurina last tak sai dibi de koina etu request kurila kotha janai di ase. Bye bye. So guys, Konyak Don William la ghor tu etu ase, sabi. Etu ase de. Olop noisy ase, aji opor te mane yate manu khan kam kuri ase, etu para machine cholai ase na. To ghor tu pura complete hoise, hoile bi etu khan finishing dia nai. To taila wife tu etu ase. Oi. Taila maiki ase etu. Aro choka tu etu ase, sabi, bitor tu. Aro Don William tu kam kuri ase yate. Hello. Kineka? Good evening. Good evening, sir. Kam hua nai etia tak? Nai to. So guys, moi etia Don William la ghor te ahina ase. Aro his beautiful wife, taila maiki ase. Taila maiki ase, to taila music video opor te bishi support kura ekta maiki ekta ase. To taila music khan, ki khan la arrangement khan, lyric khan, ki khan likha aro gana na punja jaga te adjust kura to taila maiki para he kura la ase na. To taila music video opor te, etia upcoming music video opor te bi ki banaise etu to taila maiki aro taila maiki la help loi kena bana la ase. Etu karne taila music video te to very supportive ase de koina taila maiki bi ekta ase de koina etu janai di ase. Aro taila, tai para kina gear khan tu etu khan ase sabi. Etu speaker ase, aro guitar ase, aro etu microphone ase. Actually, tai tu ini normal public manu ekta ase, hoile bi apni khan la love and support, apni khan para support kura etu dikhi kena tai interest hoi kena etu khan speaker aro guitar khan tu kina ase. Bishi thaka manu thaki ase koina kina la nohoi. Hoile bi interest, tai la interest opor te etu khan sob kina ase. To etu microphone tu kiman dise? 2500. Acha, etu microphone tu 2500 dise, etu Mon te kinise. Aro guitar ekbar dekhabo. Acha. So guys, guitar tu etu ase, guitar la brand la naam tu Yamaha ase. Mon te kinise etu na? Acha, etu kiman dise? 13. 13,000 dise hoise etu guitar bi. Pate sabo de. Pate sabi. Bhal ase, bishi bhal ase guitar tu. To etu speaker tu kiman dise? 15,000 dia. Acha, etu speaker 15,000 dise hoise. Speaker aro etu guitar, microphone khan sob milaise koile etu maybe like 30,000 enai kobo lai. La moi ek toka bi modot kura nai moi la side pra hoile bi taila interest pra, taila maiki tai jun la interest pra etu khan sob gear khan tu kina ase. Etu karne apni khan bi ekta public manu iman interest hua tu, it's all because apni khan ba morom kura ba ase. Etu karne we are also working on like new music video, new notun gana opor te moikhan work kuri ase. To hema ocean lang je. Sao mong ocean lang chong ni. Acha. Gana duita banai na ase koise to ketia etu ghor khan finishing pura khotom hobo etu piche te moi jun music video banabole jabole ase. Gana duita banai na ase koise with the help of taila wife opor te help lagi na bana la ase. To ahibole la video to ketia ani dibo bhabna? Aro notun video to ketia banabo gana to? Etu next hapta pra tu banabo bhabi ase tu. Acha. Christmas agi te gana ekta release kurile ase, etu karne apni khan sob bi etu rukhi thakibi. Aro etu la gana tu kina la type la gana ase? Etia moikhan olabole la tu hanki bi hemshi. Love song gana hi ase. Love song na? Love song gana hi bonai ase, love song hi. Poila bi gana kuri ase, itya bi love song gana hi kuribo. Acha, acha. That means love song gana hi ase, to love song te gabo aro English te moi subtitle hali dibo. Aro ga tu Konyak gana te, kotha te gabole ase, hoile bi subtitle tu moi English pa hali dibo. Etu karne apni khan sob aro apni khan pyar and mohabbat para tak dibi, ena hoise koile to, itya to tahan to already 60 years, 50 plus, 60 years hoise. Hoile bi apni khan tahan iman interest, music te interest hoa to, apni khan bi dikhi ase koina bhabna kuri ase. Tala maiki bi gana bishi bhal kuri, bhal din aise koile to, apni khan milai kena, tala maiki taijun ke bi gana olabole dibo. Etu karne apni khan para tak aro support kuri thakibi de koina etu kotha janai di ase. To apni khan eko kobo nai ya hamuchi viewers khan ke? Ki kuri thakibo? Gana kuribole ase, gana para he janibo. Hoi. Itya tu sob manu ke kotha koi thakise koile tu time he less kuribo. Hoi, hoi. Thik ase. To apni khan sob ahibole la gana ke rukhi thakibi de. Bye. Bye bye.